Абон дыууынӕм июлы шахматы ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд шахмат ӕмӕ шашкъаты спорты мастер, журналист, поэт, прозаик, публицист, филологон зонӕдты кандидат Гобозты Валерийы номыл мемориал. Уагъд цӕуы ныр цыппӕрӕм хатт ӕмӕ йӕ бацӕттӕ кӕнынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет, нӕ республикӕйы шахматы федерацийы спорт ӕмӕ туризмы комитетимӕ иумӕ. Ацы аз турниры хайад исынц 16 хъазӕджы онг. В большинстве своем будут это школьники, самые талантливые наши школьники и взрослые, чтобы дети получили опыт на этом турнире. Также будут участвовать двое игроков Северной Осетии. Вот подобные турниры у нас с каждым годом в республике увеличиваются. Шахматтӕй турнирмӕ уагъд цӕудзӕн августы мӕйы дӕр. Уый нысангонд у Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсе куы банымадта, уыцы боны цытӕн. Саулохты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ иу турнирӕй иннӕмӕ хъазыты дӕсныйад ӕмӕ профессионализм кӕны тыхджындӕр. Бекъойты Георгий ахӕм турниры хайад исы фыццаг хатт. Куыд загъта, афтӕмӕй шахматтӕй хъазы фондз азыдӕй фӕстӕмӕ. Меня научил играть в шахматы дедушка. Мы обычно в то время с ним играли, а сейчас я только вот сейчас только пришел на этот турнир и начал играть сейчас. Меня заинтересовала эта игра, ну, как я люблю такие игры, как бы настольные такие. Хъазты хсӕн ма ис амӕйразмӕ нӕ республикӕйы чемпионат цы дыууын уӕлахиздзаутӕ чи ссис, ахӕмтӕ дӕр. Шахматтӕй хъазын иу аз мӕ рдӕг. Мӕ басыдтӕн афтӕ ӕмӕ иу турнирмӕ басыдтӕн скъолайы ныссыди мӕ ме мбалӕн фембӕлдтӕн. Уый фӕстӕ смӕсты дӕн мӕ шахматтӕм ссӕуын райдыдтон. Мӕ уый фӕстӕ иу азы фӕстӕ мӕнӕ ме мбалимӕ чемпионат республики рамбылдтам. Мӕ уый фӕстӕ шахматтӕ нӕ уарзын. Гыццылӕй мӕ мӕ бабушка сахуыр кодта хъазынмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис уыцы хъазтмӕ. Басыдтӕн шахматтӕм мӕ хъазын байдыдтон мӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕмӕ хъуамӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр мӕ хъазт скӕнон, цӕмӕй среди хистӕрты ӕхсӕн дӕр рамбулон ацы турнир. Турниры скъоладзауты хсӕн ӕртыккаг бынат райста Кокойты Мария, дыккаг бынат бацахста Къодоты Андрей ӕмӕ фыццаг бынат та Бибылты Марат. Студентты хсӕн рамбылдта Асаты Николай ӕмӕ ӕвзӕнгты хсӕн та ӕртыккаг бынат бацахста Бибылты Алан, дыккаг Саулохты Георгий ӕмӕ ӕвзӕнгты хсӕн турниры уӕлахиздзау та ссис Сиукъаты Алан. Уыдон се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цоциты Фатимӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.